Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah. Tusukkuruki simappuji lao ri sese adakosangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nawereng mopiki addisi-disingeng, umuru malampe, adangnge topaha teppe ri lalenna atitta, sehingga engka maneng mopiki sihadere ri onrong mabbarakka'e. Solawa, adangnge topaha mappassalama masse rikirengengnge lao ri ale malebbinna Nabitta, Nabiullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye Nabi, pura bawai umma'na pole ri ala pettang-pettang makepe'e, nabawai umma'na lao ri ala cayya macayyana umma sellengnge. Ye topaha Nabi, ri wettunna melona mate, engkani nyawana ri cappa attiggero'na. Yetu Nabitta de nateppui asenna tomatoanna, de nateppui asenna ana'-ana'na, de nateppui asenna bainena, de to nateppui asenna sahaba'-sahaba'na. Tetapi aga naseng Nabitta, "Ummati, ummati, ummati." Ummatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi, ye melo wala ada-ada siparengngerangeng ri onrong mabbarakkae iyanaritu sumpajang lima wettu. Nasaba makkiteng mate, maringkalinga docile makkada, maega mopa sura-sura selletta de najamai yettellae sumpajang lima wettu. Padahal, okkoni wedding rita makkada, saking eganna parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, de mettoga cau penting yettellae sumpajang lima wettu. Pada-pada toha narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri laleng Korang malebbinna iya makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Bettuanganna, patettongngi sumpajammu, wajai sekka'mu, nennia rokoko sibawa torokoe. Jadi idi umma sellengnge, aja laloki je gaga capa-capa yettellae sumpajang lima wettu. Aja laloki je gaga ri seseta, namo je loki bottingnge tasalai manetto sumpajanna. Nasaba mito kapang malolo make up-na. Kemudian, narampe pimpinanna Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe, Ustaz Muhammad Fathur Rahman yang makkada, "Tettokko nasaba api, rukukko nasaba anging, sujukko nasaba wae, nennia tudakko nasaba tanah." Hadirin hadirat rahimakumullah. Yaitu sumpajangngewe merupakan satu-satunya wahyu yang diterima langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula Masjidil Haram, lettu Masjidil Aqsa, inappa meresi lao ri langi pitu susungnge, meresi lao Sidratul Muntaha, menuju arasnya Allah, bertemu dengan Allah, menerima perintahnya Allah, iyanaritu sumpajang lima wettu. Narampe Nabitta ri laleng haddese'na iya makkada, "As-sholatu imaduddin." Yaitu sumpajangnge pondasinna agamae. Ko rita pondasie lao ri siddi bangunang, merupakan itu hal yang terpenting. Makkotopa sempajang lao ri agamata e. Namo makanja puasatta, tetapi ko de tajamai yettellae sumpajang lima wettu, maka masolang matu itu agamata, Bapak Ibu sekalian. Nasaba magai? Nasaba de tapadecengiwi tianna agamae. Agana ero? Iyanaritu sumpajang lima wettu. Kemudian, narengngi perumpamaan Nabitta makkada, yaitu sumpajangngewe ulunna agamae. Baja sangadie, ko engka sura-sura selletta mate de'gaga ulunna, tullega tasa tanre makkada, appona yani ye, ana'na yani ye, sura-suranna yani ni. Pasti de, makkotoparo lao ri ale malebbinna Nabitta, matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, deni satanreki Nabitta makkada, ummaku gaiye. Nasaba magai? Nasaba de'gaga ulunna agamae yakkatenni. Agana ero? Iyanaritu sumpajang lima wettu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian, narampe Nabitta ri laleng haddese'na iya makkada, "As-sholatu miftahul jannah." Yaitu sumpajangnge goncinna surugae. Jadi, nigi-nigi umma selleng mettama ri suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, taroniha najamai yettellae sumpajang lima wettu. Nasaba iyatu sumpajangnge goncinna surugae. Kemudian, okkotoni wedding rita makkada, iyatu goncinna suruga tabbage tellu. Nomoro siddi gonci polo. Aga yaseng gonci polo? Iyanatu massempajang tassisa-sisami. Pura jama sumpajang lorona, de najamai sumpajang asara'na siuleng. Makkotoparo siteru-teruna. Nomoro dua, goncing sippo. Aga yaseng goncing sippo? Iyanatu tau massempajang pettu-pettu. Pura najama sumpajang lorona, de najama sumpajang asara'na. Najama sumpajang asara'na, de najama sumpajang magaribinna. Najama si naseng sumpajang magaribinna, de najama sumpajang isana. Najama si sumpajang isana, de najama sumpajang subunna. Maka iyanatu matu rupa tau matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pura nalewati jembatan Sidratul Muntaha. Engkani riolo pintu surgana pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na iya pintu surga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala de nametta bukka. Namakkutana iya siddi rupa tau makkada, "Eh, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engkana riolo pintunna surgata, tetapi iya pintunna surga de nametta bukka." Napabali Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala makkada, "Pekkoko tama ri laleng surga pammaseku ko de namakanja goncimmu." Nomoro tellu, goncing sukku. Aga nayaseng goncing sukku? Iyatu tau massempajang de nengka nalla-nalla. Pura najama sumpajang lorona, najama sumpajang asara'na, makkotoparo siteru-teru. Maka iya matu tau ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka mesti dakhalal jannah, jaminan masuk surga. Nasaba mage? Nasaba makanja'ni goncinna surga. Aga na ero? Iyanaritu makanja'ni sumpajanna, Bapak Ibu sekalian. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nulle makkoni kapang wedding paletturangngi ada-ada siparengngerangeng, mabbuarega mabbarakka lao idi maneng. Akhir kata, unsur man qala, wala tansur man qala. Lihat apa yang disampaikan, jangan lihat yang menyampaikan, lihat apa yang disampaikan. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.